Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнакансемшӗн телей утравӗ. Тантӑшӗсемпе пухӑнса тӗрлӗ ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа кӑларма, аслисемпе канашласа вӗсене пурнӑҫа кӗртме май пур. Ахальтен-им ҫулсерен ҫак форумра суйланнӑ проектсене Раҫҫей шайӗнче иртекен «Иволга» форумра хӳтӗлесе ҫӗнтерекенсен йышӗ чӑваш каччисемпе хӗрӗсен йышлӑ. Кӑҫал та вӗсем патне тӗрлӗ хӑнасем ҫул тытрӗҫ. Ӗмӗтлен, палӑрт, пурнӑҫа кӗрт. Кӑҫалхи ҫамрӑксен хулин чӗнӗвӗ. Яш-кӗрӗм кунта тӗрлӗ инноваци проекчӗсене хӳтӗлес тӗллевпе килнӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем калӑпӑр тренажер шухӑшласа кӑларнӑ. Вот так вот 20 минут постоите и 2 километра за меня. Тренажерпа 20 минут силленни 2 ҫухрӑм чупнипе тан. Уйрӑмах шӑм-шакпа ҫыхӑннӑ операцирен тухнӑ ҫынсемшӗн усӑллӑ ку. Чӗркуҫҫисем суранланмаҫҫӗ теҫҫӗ ҫак хатӗре шухӑшласа кӑларакансем. Ҫамрӑксен ӑслӑлӑхпа техника пултарулӑхӗ куравпа тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсен ректорӗсемпе пӗрле вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та паллашрӗ. Чӑваш паллисемпе усӑ курса хатӗрленӗ пылак ҫимӗҫсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара «Иволга» форума 25 проектран пиллӗкӗшне суйласа илчӗҫ. Биометрика терминалӗ, пилотсӑр трактор, микропроцессорсен тытӑмне тӗрӗслекен интерфейс, вӗрентӳ тытӑмне хӑвӑртлатакан мобильлӗ хутлам, хӑмла пуҫтаракан агрегат тӗслӗхӗсемпе паллаштарасшӑн ҫамрӑксем. Канмалли кунсенче ҫапса ҫумӑр ҫуни те ҫамрӑксен тӗллевӗсене татаймарӗ. Палаткӑсене шыв илнине пула унта васкавлӑ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитрӗ. Пӗрремӗш сменӑри яш-хӗре васкавлӑ Сосновкӑри шкула куҫарнӑ. МЧС ӗҫченӗсем ӳкнӗ йывӑҫсене илсе тухнӑ. Кун хыҫҫӑн йӗркелӳҫӗсемпе унта хутшӑнакансем лагере таврӑннӑ. Ҫамрӑксен хулин иккӗмӗш смени пуҫланнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Макаров.